Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo sedat ritui. Praestet fides supplementum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sinet benedictio. Procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Binye me karela ing tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios mi, ituru mu kaming pakamal karing pusu mi king misteryo ning pamailasa, kamatayan, ampong pangasubli nang mebie ning Anak mu. A king kapamilatan na niti inatbus ne ing yatu. Banten mu la ring kalam ning grasya a pigkalub na kekami ning lugud mu, at idala mu kang kaganapan king ligaya ning banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kabanal-banalan nang lagyu. Mipuri ya ing kabanal-banalan nang lagyu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu ing Talapamatula. Mipuri ing Banal a Espiritu ing Talapamatula. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kanunuanan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kanunuanan. Mipuri ya ing banal ampon e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligayang pangayuli na banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing anghel ampon banal na. Mipuri ya ing Dios karing anghel ampon banal. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, ing Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Iyapaabak pu kekayu, kaluguran kung kapatad kang Kristo. Pasibayu mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanto, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu ring makatuking magpasalamat. Barangay San Vicente, Arlene Esguerra and family, June Faye CJ Ganya, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira, Nestor Sarmiento and family, Arsenia Sunga and family, Evelyn Gomez and family, Shala Sulsi Malyari and family, Alan and Wilma Castro for their 26th wedding anniversary, Mr. and Mrs. Elmer Yumul and family, Kamiring family, LOC family, Mercy Monica de Leon and family, Mayor Roding Gonzalez and family, Librada Lim and family, Levi Meneses and family, Esther Maniago and family, Nora Cuyugan and family, Joel Tumang and family, Jessie Ellen Dizon and family, Rolly Nancy Yumul and family, Julieta Bautista and family, Via Angelica Colina for passing the licensure examination in architecture, Jack Maniti and family, Ida Danilo Macaraeg Bella, Apung Uring Tayag and family, John Carlo Gomez and family, Adrian Marina Tayag, Arnold Darren Abelilla and family, Rodolfo Gomez and family, Apung Kita Ronnie Florida and family, Justin Bianca Marquez and family, Alex Tiki and family, Arnel Edita Icaro and family, Darem Eddie Kayanan, Amelita Macabali and family, JP Martinez and family, Alden Gomez and family, Merlito Sampang and family, Arthur Rose Tumang for their 22nd wedding anniversary, Ronnie Rowena Perez and family, Lordy Gretchen Cuyugan and family, Pernia family, Nadine Joy Malyari, Nel Sel Gomez and family, Bert Jimenez and family. Pakipanalangin tala naman pu ding ating personal a kayadwanan, Mayor Teddy Tumang, Raymond Jonalyn Pascual, Lani Alegria, Ofelia Malonzo, Eligold Gorospe, Asuncion Yusi, Mary Josephine Luisa Malyari, Badribadora Jimenez, Emilio Macaraeg and family, Christina Perez, Jeniel J. Vergara, Francisca Garcia, Ashley Tiglao, Jerome Jordan Lising, Alexander Macabali, Carla May Maniti, LJ Tayag, Luz Tayag, Zyron Calma, Jocelyn Malyari, Valerie Panlilio. Ding magmasusi king aldo dang kebaitan, Alonso Yumul, Kennedy Tongol, Cesar Vital Jr., Apung Isang Manyulit, Robbie Martinez, ating masakit, Dolores Vital. Panalangin tala naman pu ding kaladua da ring makatuki, Virgilio Lourdes Macaspac, Reynaldo Quizon Sr., Elisa Onofre, Enrico Yumul, Leoncio Lauriana Esguerra, Eleuterio Lutgarda Esguerra, Teodosio Loreta Tumang, Jose Jr. and Sr. Magtira, Dominga Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Gaudencio Sr. Sunga, Maximino Gomez, Sabas Lolita Reynaldo Holanda, Angelo Malyari, Avelina Manalo, Primitiva Rufo Sr. and Jr., Gloria Loreta Atienza, Maxima Danilo Sr. Bella, Armando Tulio, Roger Maniti, Jaime and Erlinda Camiring, Eugenia Adona, Eduardo Pamintuan, Wilfredo Lim, Angelo Cuyugan, Prudencio Concordia Maniti, Arsenio Maniti, Robert Maniti, Josephine Gomez, Mary Grace Gomez, Cesar Sr. Malyari, Roy Aguas, Nilo Fe Jenalyn Colina, Pedro Natividad and Rizal Martinez, Ricardo Sr. Tayag, Renz Nicole Tayag, Angelina Tayag, Benjamin Fernando and Jason Pineda, Bonifacio Leticia Robinson Emelito Tongol, Darwin Lorenzo Tayag, Elita Gomez, Revelino Gomez, Julieta Gomez, Reynaldo Gomez, Rubing Gomez, Jose Esperanza Maniago, Alejandro Jonathan Gomez, Asir Tiki, Mark, Christian, and Alan Macabali, Rebecca, Enrique, and Francisca Mamangun, Candido Macabali Sr., Arman Macabali, Mark Daniel Salinas, Rafael Adawag Sr., Cirila Banal, Bricio Formentera, Rizal Formentera, Sarsi Zazar Apo PC Vital, Kenneth Cruzado, Felix and Brian Espino, Carlito Erlinia Maniti, Eduardo Martinez, Artemio Arnel Miclat, Ronald Cecil Pasha, Arnel Gomez. Kapatad, abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Kaniting misa, yabe tamu naman karing kekatamung panalangin ing makatuking kayadwanan. Ing kapasalamatan at kayadwanan ding pamilya di Felicissimo at Teresita Velasco, ing kapasalamatan at kayadwanan ding miasawang Henry at Josie Sampang, antimurin ding kekatamung Ladies of Charity at ding kekatamung EMDC king parokya, at ipanalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayadwanan nang Father Oliver Yalung king aldo nang kebaitan. At ipanalangin tamu ing lubus a kapaldanan para kang Ferdinand Boy Macapagal. At ipanalangin tala ring kaladwa di Merly de Guzman, Ignacio at Maria Tamayo. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun. Karing penandit a e tamu tinuki karing turu, bie at alimbawa nang Jesus, mawad ta ngening pakalulu at kapatawaran king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, kalulu ka at matula, gawan mu kaming migit kawangis mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, mamukalub at mapakumbaba, gawan mu kaming migit kawangis mu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pepasakitan da ka, makanyan man ala kang bulad, gawan mu kaming migit kawangis mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kekaming palpikasala mung balayan, maging mamu ka sana, mitmung lunus ampon pakalulu. Pamatulan mu kami king kekang pamamatawad, at tairan mu kami papunta king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu ban atuklasan tamu't atakman ing alang kupas nang tula ning Dios. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung Jesus, birian nang mayakit yang maluka, mamu at mapakumbaba, mapamakalulu at makatuliran, metung a malugud king kapayapan. Gawan mu kami namang maluka at malaya, bustan mung makirame kami karing malungkut, dumanup at kumau kambe ring magdulap king matampa at matulid. Gawan mu keng tapat at malinis a pusu, manalakad daklat ning kapayapan papunta king metung at metung, ban kamtan mi ing tula mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu at king mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zefania. Magbalik kayu king Ginu, ikayung mamulub keti king bansa a mamintu karing keyang utus. Daptan yu ing matulid at magpakumbaba kayu arapan na ning Ginu. Mapalyaring aligtasan yu ing parusa king aldo a nung kapilan ipakit na ning Ginu ing mua na. Lakwan ku la karin ding taung mipasakitan at mapagkumbaba a lumapit kanaku ban manyawad saup. Ding mitaga nang memalen ning Israel, e na la dapat nanumang marawak kenu pa man. Ni e na la magsalitang kalaraman o maglinlang. Mipalala at mipanatag a kabilyan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, mapalad la ring ala nang aliwang panaligan, nune mu ing Dios, uling miyabe lo karing pagarian ning Dios. Mapalad lo ring ala nang aliwang panaligan, nune mu ing Dios, uling miyabe lo karing pagarian ning Dios. Ing Ginu tapat ya kapilan man. Potang mamatul ya, papanig ya karing malulupig, at babie yang pamangan karing danupan. Ing Ginu ya ing mititimawa karing bihag. Mapalad lo ring ala nang aliwang panaligan, nune mu ing Dios, uling miyabe lo karing pagarian ning Dios. Pasalan no mata ring bulag, babangun no ring mebigu, kaluguran no ring makatuliran, ing Ginu iingatan no ring dayuan. Mapalad lo ring ala nang aliwang panaligan, nune mu ing Dios, uling miyabe lo karing pagarian ning Dios. Sasaupan no ring mebalu at mengaulila, dapot ding balak da ring marawak, lilipulan no. Ing Ginu magari ya king kapilan pa man. Ing Dios mu, o Zion, mag-ari yang alang angga. Purian ya ing Ginu. Mapalad lo ring ala nang aliwang panaligan, nune mu ing Dios, uling miyabe lo karing pagarian ning Dios. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat ning Apostol Pablo karing tau Corinto. Ngeni, kapatad ku, ganakan yu ing kekayung kabilian inyang inaus na kayu ning Dios. King paglalawe na ning tau, mapilan la mu kekayu ring biasa, mayupaya, o matas a kabilian king sosyedad. Lipat na niti, pinili na ning Dios ing bibilang dang kamangmangan ding tau, ban pakarinayan na la ring biasa at ing bibilang dang kaynan ding tau, ban ipakarine na la ring mayupaya. Pinili na la ning Dios ding alang kabaldugan king yatu, ding pikakasaman da, at ding alang ulaga, ban siran na itang isipan dang maulaga ring tau. Inya alang ninuman a makapagmaragul arapan ning Dios. Dapot inagum na kayu ning Dios kang Kristo Jesus, at binye ne kekatamu i Kristo, ban maging kabiasnan taya. King uli na, metanggap tamu king Dios, meging banal na katamung balen, at linigtas na katamu. Uli na niti, antimo ing sasabian ning kasulatan, ing ninumang bisang magmaragul, sukat nang ipagmaragul ing depat na ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Tumula kayu at magsaya, uling mika maragul kayung ablas karin banua. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk. Inyang mekalukluk ne, linapit la keya ring keyang alagad. Kaybat, migmula yang migsalita at nganang tinuru karela. Mapalad la ring ala nang aliwang panaligan, nune mu ing Dios, uling miyabe la karing pagarian ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapagpakumbaba, uling kamtan da ing pengaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan, nune mu ing tupad king kaburian ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamikasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king keyang kayarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu ring tau at lulupigan da kayu, at magsalita lang miyayaliwang kapanyiran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mika maragul kayung ablas karin banua. Makanyan da la namang linupig ding propetang minuna kekayu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu at makiramdam king homilya. Inya pung milabas a banua, September 7, king Vatican, i Pope Leo pu kinanonize na la ring aduang santu. Reni pu rening mumunang aduang santu king pamanungkulan na antimong Santo Papa. Mumunang dili, itang sikat a kayanakan, i Carlo Acutis, ne, kanya pung cyber evangelization. At kadua naman, e ya masyadung sikat, apin pu i Saint Pier Giorgio Frassati. Italiano ya pung kayanakan a mete king edad mung 24. Kalupa ning sinabi ku, e ya masyadung sikat, dapot menibatan ya king metung a makwaltang pamilya karin king Italia. Atyu na ngan keya mekad ing sangkan bang kanita saya ya keti king yatu. Mapera la, edukasyun, ing estadu da king lipunan, dakal a kakaluguran, dakal a oportunidad, uli ning keragulan nang pamilya. King standard na ning yatu, malyari tamung sabian na mapalad ya uling atyu na ngan kaya. Dapot libutad na ning asabi tamung atyu na ngan kaya, iya mismu pelitan ne ing kabaldugan ning pamaging masaya o pamaging mapalad. Bakit? Nanu wari ing gewa na? Imbis na pu kasi gamitan na la ring pera ban mika marangya yang bie ampong maluhung bie, ginamit na la reti ban suyuan la ring pakakalulu. Imbes na mangakwalta la ring pekikaluguran na, mekiyutus ya karing miners o reng magmina, ila pu retang mangalati kanita king panaun na. Makanyan mu naman, nung basan ta ya, nung alben ta ya ing kuwentu ning bie na, akit tamu na pekananu ring danupan. Sinaup ya karing alang obra, migmasabal ya karing alang tuknangan, sinuporta na lang pasalikut ding pakakalulung pamilya, at pintalan no ring masakit, angga king iya miyawa ya karela. At inyang masakit ne ampon maging alu ding mangailangan, ila pa rin ding atyu king isip na. Inya pin pu anyang ma-beatified ya, beatified de pung Pope John Paul II kanitang 1990, inaus ne i Saint Pier Giorgio Frassati anting the man of the Beatitudes. Bakit? Uling king bie na, meyakit la ring amanuan na ning Ginung Jesus king ebanghelyu, ding Beatitudes, ding dalan ban kanita maging mapalad tamu keti king yatu. Agyaman pung ing yatu tuturu na na ing pamaging masaya, ing pamaging mapalad apin ing dapat mabandi ka, dapat successful ka, dapat pupurian da ka, dapat mayupaya ka, o kaya naman dapat maimpluwensya ka. Makayaliwa ya tuturu kekatamu ing mayap a balita kaniting kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kabaliktaran la reti king sinabi ning Ginu. Mapalad la ring alang aliwang panaligan nune mu ing Dios, ing kababan ning pangatau, ngana ning Ginu. Mapalad la ring malungkut, mapalad la ring mapagpakumbaba, mapalad la ring mapaglunus, ding ating malinis a pilubluban. Mapalad la ring taung tutuki king kaburian na ning Apung Ginu. Inya pin pu, ing Apung Ginu, e ne man mig-focus king saya a babie na ning yatu, nune king tula a daralan na mismu ning pamanuki kaya. At ita akit tamu king meging alimbawa king bie nang Saint Pier Giorgio Frassati. Akamtan na ing tula saya, ing tula king bie na, meging mapalad ya, uling binie ne ing sarili na karing aliwang tau. Binyaya ne ing bie na, e mu bukud para king sarili na, nune para king Apung Ginu, a ikit na karing taung mangailangan, karing masakit ampon pakakalulu. Kapatad, iti bu naman pu ing panagkat kekatamu. Ing biayan la ring tuturu ning Ginu, ban kanita, akamtan tamu ing tune saya, ing tula, itang maging mapalad tamu mu naman king bie tamu keti king yatu. King aldo-aldo pamibie-bie, nanu man pu ing kabilian tamu king bie, agkatan na katamu ning Apung Ginu na mibie-bie simpli, uling iti ya ing meging bie ning Apung Ginu, at ban makasaup karing aliwang tau. Agkatan na katamung maging malunusan, uling meging malunusan ya mismu kekatamu ing Apung Ginu. Agkatan na katamung maging makabuklat a gamat king pamangailangan ding aliwa, ban ipakit mu naman karela ing ganaka ning Dios. Agkatan na katamung makirame karing malungkut, ban panamdaman de ing presensya na ning Apung Ginu king kapamilatan tamu. At agkatan na katamung mikamalinis a pilubluban, ban akit tayang masala ing Dios, lalu na karing kapara tamung tau. At pota pung meging simpli tamung pamibie-bie at makadepende king grasya ning Apung Ginu, potang meging mapaglunus tamu, potang ginawa tang paralan para king pamikasundu da ring tau, potang mikamalinis tamung pilubluban, potang mekirame tamu karing malungkut, at potang meging makabuklat ta gamat king pamangailangan da ring aliwa, karin tamu takman ing tune saya. Karin tamu panamdaman ing tula a daralan na ning pamanuki king Apung Ginu. Karin tamu akit na mapalad tamung tutu, uling pamintuan taya ing Apung Ginung minutus kareti. Balu yu pu, inya kanung ikutkut de pu i Saint Pier Giorgio Frassati, mebigla la ring pamilya na. Bakit? Uling ana pung karakal mekipaglibing king kayanakan na, aneng karakal kakilala. At nanu pa ing makapagmulala karin, e ro pu kakilala ring taung mekipaglibing. Bakit? Uling menibatan la karing pamilyang pakakalulu, na mismung ding pamilya ra e do kakilala. Inya keni ikit da na sasaup ya palang pasalikut ing anak da. Inya pin pu ngeni, ding deboto na pu ning santu i Saint Pier Giorgio, atin la pung grupu, ing ausan dang Frassati Group. A nung nukarin deni e la bisang sumikat, buri da gagalo lang pasalikut, sasaup karing tau, lalu na karing masakit ampong mangailangan. Pakiapusan da, babiayan da ing mismung bie nang Pier Giorgio Frassati. Pakiapusan da ing pamidau na king sarili na king Apung Ginu, kapamilatan na ning kasuyuan na karing kapara nang tau. Bisa man pu kayanakan ya pa, meyakit la king bie na rening tiru na ning Apung Ginu king kekatamung ebanghelyu. Inya sana pu kekatamu ngan atyu ngeni keti, e la sana manatili king isip tamu reting tuturu ning Apung Ginu. Nune sana mayakit la king mismung pamibiebie tamu. Ban kanita, e tamu mu panamdaman ing saya, e tamu mu akit ing tula. Nune itamu man, ausan na katamung mapalad ning Apung Ginung tutukyan tamu. King Dios, Ibpang lubus mayupaya, nilalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, nilasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katoliko, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin tamu king Ginu tamung Jesucristo, para karing kekatamung sarili, at para karing sablang tau, ban ala tang takut malawe mangmang king mata ning yatu, at maging matalinu arapan na ning Dios. Karing balang kayadwanan nga tamung manalangin, Ginu, gawan mu kaming mapakumbaba pusu. Ulitan taya pu. Ginu, gawan mu keng mapakumbaba pusu. Ban kalupa nang Jesus a Ginu tamu, mikapusu tang maluka, ban ipakit ne kekatamu ing daklat ning pamirakayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu kaming mapakumbaba pusu. Ban kalupa nang Jesus a Ginu tamu, mikamamu at mapakumbaba tang pusu. Ban ipakit ne karing sabla ing daklat ning payapang katahimikan at dangalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu kaming mapakumbaba pusu. Ban kalupa nang Jesus a Ginu tamu, makiabe tamu karing mumugit king kapayapan. Ban tairan no ring tau king daklat ning pamilibayan amanu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu kaming mapakumbaba pusu. Ban kalupa ning kekatang Ginu, mabiasa tamung manangis kambe ring magpaldas. Ban ibalik no ring tau king daklat ning kapaninayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu kaming mapakumbaba pusu. Ban kalupa ning kekatang Ginu, kumau ta king katuliran. Ban tairan no ring sabla king daklat ning pamikaluguran. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu kaming mapakumbaba pusu. Ban kalupa ning kekatang Ginu, mabiasa tang lugud king kabilugan tang sikanan. Ban antabayanan no ring sabla king daklat ning masuyung lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu kaming mapakumbaba pusu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, gawan mu kaming mapakumbaba pusu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, pepakit me kekami ing daklat ning tune at alang kupas a tula. Antabayanan mu kami kekaba ning dalan at papanatilian mu kami king lugud mu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu at kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdala karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ikatula mu sana ring regalung daralan mi king kekang altar, gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangatyu, pangimut ampon pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu, bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ngaming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding anggang kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, at tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe tamu ngening pasaup king Ibpa, bang kanita, makatuki tamung mitmung tula king bie at alimbawa nang Jesus. Keti sulip Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king ampunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, pasiknangan mu kami kapamilatan na niting saup king kekaming kaligtasan. Kapamilatan na niting Eukaristia, ipagkalub mu king tune kasalpantayanan ing alang patanat a panyulung king mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli para karing kapabaluan. Unang dili pu, karing sablang tinagun king kekatamung liturgy seminar napun, at king kekatamung menimuna i Deacon Kevin, dakal pung dakal a salamat. Palakpakan tala pu. Kadua pu, bukas kukumbiran da kayung simba, alas 6 na ning bengi, magdala ko pung kandila, uling kapiesta na ning pangadaun na ning Ginu king templo, o ing the Feast of the Lord's Presentation in the Temple, o ing Candelaria. So, atin pung pamamendisyun kandila bilang mumunang dake ning misa. At uling palapit na pu ing Ash Wednesday, neng February 18, dalan yu no pu detang kekayung lumang palaspas, ila pung silaban tamu at gamitan king pamangusko sabu deng Ash Wednesday. Neng pung Ash Wednesday, atin tamu pung misa king parokya, alas 6:30 ne pu ning abak. At katataulian pu, karing kekatamu pung kayanakan, lalaki pu, mag-grade 7, mag-grade 11 o senior high school at mag-college. Mimisip makiabe kekaming paring Kapampangan. So, atin pung entrance examination king Mother of Good Counsel Seminary all Saturdays of the month of February. So, neng pung February 7, February 14, February 21, and February 28, alas 7 na pu ning abak ing registration. At deta pung interesadu, makikit ko pu kanaku o kaya kang amung kabin, bang kanita, ayantabayanan da kayu at asadya. O dakal pung dakal a salamat. Talakad ko pu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at biayan tala ring tuturu ning Apung Ginu. Salamat king Dios.